Padangokhala kalekale dera lina lake kudali mkango olusa. Mkango udali wamarama ndipo unkakonda kupha nyama zosiyanasiyana ndi kumadya. Zoterezi zidasoyetsa mtendere nyama za mderalo, kotero kuti nyamazo zidayitanizana kuti zikambirane chomwe zingachite pofuna kuthana ndi mkangowo. Nkukambirana nako izo zidapita kwa mkango nkugwada ndi kuchonderera kuti mkango uleke kupha nyamazo, chifukwa tsiku lina nkutheka kuti mkangowo utha kudzagwa m'mavuto m'dziko lina lachilendo. Nyamazo zidalonjeza mkangowo kuti zizipereka chakudya tsiku lililonse bora mkangowo usiye kuzipha. Mkango udavomera ndipo udati ngati nyamazo sizikwaniritsa lonjezolo udzaphophola aliyense mopanda chifundo. Nyama iliyonse ili ndi tsiku lake lokazipereka kwa mkango. Litakwana tsiku la kalulu, iye adati chomwe angachite ndi kupeza njira yophera mkangowo. Apa nkuti mkango uligone kuvutika ndi njala chifukwa choti kalulu sadazipereke monga tsiku lake loti adyedwe. Ndiye mkangowo udali kuganiza zoti uphe nyama zonse chifukwa chosakwaniritsa lonjezo lawo. Kalulu atafika pafupi ndi mkangowo, mkango udanyoza kuti nyama yoti ndidye ndiweyo, kanyama kopanda thanzi kakang'ono, maonekedwe kosachititsa nkhuli, ndikupha panopo ndipo mawa ndikapha nyama zonse. Kalulu adati, ine sindili ndekha, pali anzanga ena asanu kuti tidzakhale chakudya chanu, koma tikubwera tinakumana ndi mkango wina ndipo unatifunsa kuti tikupita kuti. Pofotokoza nkhani yonse unatiopseza kuti mwini dera lino ndi mkango umenewo osati inu, ndipo unativutitsa. Ine ndachita kuthawa chifukwa chake ndikuoneka munyesa chonchi. Uli kuti mkango umenewo ndilimbane nawo tione wamphamvu ndani. Kalulu adati, koma ndi waukulutu ndi woopsa. Ndipo mkangowo udati, tiyeperekeze komweko, ine sindine wamasewera. Kalulu uja adatsogolera mkangowo pa chitsime pomwe pansi pake padali mgwazo. Mkangowo poona chithunzithunzi chake mchitsimemo udayesa mkango mnzake, udadzigwetsa pa chitsimepo ndi mphamvu, pomwepo udafa chifukwa cha mgwazo uja. Nthawi yomweyo Kalulu adakauza nyama zonse zomwe zidachitikazo, ndipo nyama zidayamba kukhala zosangalala. Kaphuleni mbatata.